Унччен маларах вара Чӑваш Енре Раҫҫей промышленноҫ министрӗ Денис Мантуров тата ҫӗршыв президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров пулчӗҫ. Хӑнасем промышленноҫ предприятийӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ, Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназие те ҫитсе курчӗҫ. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Денис Мантуров Чӑваш Енре пӗрремӗш хут мар. Предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ май пирӗн регионӑн промышленноҫ вӑй-хӑвачӗ ӳссе пынине палӑртрӗ вӑл. Элара завод халӗ харӑсах темиҫе инвестици проекчӗпе ӗҫлет. Чукун ҫул отраслӗпе тата энергетикӑпа ҫыхӑннӑскерсене республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине аталантармалли программӑна кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех Элара авиаци промышленноҫӗ карапсем валли приборсем кӑларать. Денис Мантуров Шупашкарти тракторнӑй заводы концерна кӗрекен Промтрактор заводра та пулса курчӗ. Кунта хӑнана ял хуҫалӑх тата промышленноҫ техникине пуҫтаракан цехсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Предприяти ятарлӑ инвестици контракчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫлакан проекта хутшӑнма пултарать. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем ытларах пӗчӗк хӑватлӑ тракторсем ыйтаҫҫӗ. Раҫҫейре хальлӗхе вӗсене кирлӗ чухлӗ кӑлармаҫҫӗ. Ҫавна май Тракторные заводы концернӑн шанӑҫ пысӑк. Конкурссем ирттернӗ хыҫҫӑн вӑл асӑннӑ техникӑна кӑларма килӗшӳ тума пултарать, терӗ Денис Мантуров министр. Чӑваш Енри ытти предприятисен ӗҫне вара хӑна ятарлӑ куравра пахалама пултарчӗ. Ӑна кунтах Промтрактор завод лапамӗнче йӗркеленӗ. Уйрӑмах электротехника тытӑмӗнчи пӗрлешӳсен ӗҫне ырларӗ Денис Валентинович. Федераци тата регион шайӗнчи пулӑшу майӗсем тирпейлекен промышленноҫа вӑйлатасса шаннине пӗлтерчӗ. Сӑмах май, федераци регионти проектсене пурнӑҫа кӗртме 15 миллиард тенкӗ уйӑрма хатӗр. Вунӑ процентне республика бюджечӗн хывмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Денис Мантурова регионӑн пилӗкҫуллӑх аталану программине тимленӗшӗн тав турӗ. Промышленноҫ енӗпе сӗннӗ 92 проектран ҫӗршыв министерстви 32-шне суйласа илнӗ те ӗнтӗ. Питӗ кирлӗ япаласем пирки калаҫса татӑлма ӗлкӗртӗмӗр. Ку чӑн малтанах, паллах, цифра енӗпе пирӗн паянхи кун питӗ вӑйлӑ аталану пулнӑ пирки ҫак, ҫак цифра информацинех хӑрушсӑрлӑх енӗпе тӗрлӗ енлӗ шухӑшусемпе ҫирӗплетсе ҫавна тӗрлӗ енлӗ технологисем пурнӑҫа кӗртесси пирки. Унсӑр пуҫне, паллах, Денис Валентиновичпа эпир сӳтсе яврӑмӑр Чӑваш Республикине ҫӗнӗ троллейбуссем килесси пирки. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Денис Валентинович йышӑннӑ тӑрӑх Чӑваш Республикине 1 миллиард та 175 миллион укҫа уйӑрса панӑ ҫак троллейбуссене ҫӗнӗрекенме. Ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май ӗнер аукцион иртнӗ. Ҫак троллейбуссене ҫулталӑк вӗҫӗччен 68 троллейбус Чӑваш Республикине килӗҫ. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназине ҫитсе курма та сӑлтав пулчӗ пысӑк хӑнасен. Кунта ӳт температурине виҫекен тата алла дезинфекци хутӑшӗ сапакан интерактивлӑ комплекс вырнаҫтарнӑ. Ӑна промышленноҫпа суту-илӳ министерствин саккасӗпе ҫӗршыври тӑватӑ компани кӑларма пуҫланӑ. Шкулсене ҫакнашкал ятарлӑ хатӗрсемпе тивӗҫтермелли программӑна хальлӗхе виҫӗ регион кӑна хутшӑнать. Ҫав шутра пирӗн республика. Ӑслӑ техника шкул ачин сывлӑхне сӑнаса тӑма, чир-чӗр сарӑласран асӑрханма пулӑшӗ. Камӑн мӗнле температура пулни электронлӑ журналта ҫырӑнса пырӗ. Хальлӗхе ҫакнашкал комплекс Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире кӑна пур. Денис Мантуров шантарнӑ тӑрӑх, ҫывӑх вӑхӑтра унпа Чӑваш Енри ытти шкулсене те тивӗҫтерӗҫ. Пурӗ 500 аппарат кӳрсе килмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Никита Углев, Виктор Степанов.